Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang waya po ang mga bareta ngunyan na Sabado. Kami ang maatod kan bareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Terralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Cluster A sa elementarya asin Cluster 1 sa sekundarya, kampyon sa palarong panglalawigan sa Albay. Public hearing para sa proposed provincial ordinance localizing Safe Spaces Act. Gigibuhon kan sangguniang panlalawigan kan Albay sa mga maabot na aldaw. Nasa 223,045 ang naka-enroll na sa public elementary asin secondary school sa Kabikolan para sa school year 2025-2026. Pamamahala sa kapalibutan saro sa mga dapat hampangon sa taon kan hubileo. Sa lado nasyonal, Kamara de Representantes bukas sa mga gustong magtistigo asin magtaon in dagdag na ebidensya para sa impeachment case ni Vice Presidente Sara Duterte. Pagbaba kan unemployment asin underemployment rate, senyales kan nagiitaas na kalidad nin trabaho sa nasyon. Distribusyon ng 62,000 na laptops asin smart TV sa mga eskwelahan. Pino na naapisar kan 10 billion pesos na budget cut sa DepEd. Janet Lim Napoles asin iba pa inabswelto kan Sandigan Bayan sa graft asin malversation. Sa ibang nasyon, Pope Francis dinara sa ospital dalan sa bronchitis. Baretang sports, Pilipinas natukdol ang primerong gold medal sa Asian Winter Games. Detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nakamtan kan Cluster A ang kampyonato para sa elementary level sa minatapos pa siya ng palarong panglalawigan sa Albay. Ini matapos na makakuasindan ni 97 gold medals, 71 silver medals, asin 35 bronze medal. Sa ginibong closing asin awarding ceremony sa Albay Provincial Sports Complex sa Ginubatan, Albay, Kasuudma, pinangaranan man ang Cluster C na nasa first runner-up na may 47 gold medals, 38 silver medals, asin 42 na bronze medals. Second runner-up man ang Cluster B na may 39 gold medals, 38 silver medal, asin 76 na bronze. Sa secondary level, nakuha ini kang Cluster 1 ang pagiging kampyon matapos na makadamot nin 109 gold medal, 90 silver medal, asin 71 bronze medal. First runner-up naman ang Cluster 2 na may kabilugan na 103 na gold medal, 85 o 88 silver medal, asin 58 bronze medal. Mientras na second runner-up man ang Cluster 3 na may 58 gold, 75 silver, asin 117 bronze. Matatandaan, ang competition enot na binukasan ka nakaaging Martes kung saan ang mga nanggana sa iba-ibang sports ang marepresentar kan Albay sa palarong Bicol 2025 nagigibuhon digdi sa Legazpi City. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata.
Makondusir nin public hearing ang sangguniang sangguniang panlalawigan kan Albay para sa ipigbubusol na provincial ordinance localizing the Safe Spaces Act. Ini ang inanunsyo ni kinatawan Melissa Abadesa Armedilla, Pamayokan Committee on Women, Children, Family and Gender Development sa ginibong open discussion SPA Session Hall kanakaaging aldaw. Ang ipigbubusol na ordinansa may titulong Localizing the Implementation of the Safe Spaces Act o Republic Act 1131-3 in the province of Albay, prohibiting acts in government spaces, online platforms, workplaces, parks, training venues, hospital buildings, and other places, as well as adopting penalties for violations thereof. Sa ngunyan, pigahalat pa ang schedule kan public hearing sa nasabing lakdang. Nagpahayag ng suporta si Albay Acting Governor Glenda Ong Bongao sa mga albayanong atleta sa iba-ibang eskwelahan kan probinsya. Ini ang pahayag ni Bongao sa palarong panglalawigan sa Ginubatan Albay. Sigun sa iya, ang gobyerno probinsyal kan Albay padagos na magibo nin mga eswerso para makapagtaon ng suporta sa mga atleta sa Albay asin pagtaon ng insentibo sa mga onra na makukuha asin may uli kayni sa probinsya. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! May mga dapat atubangon sa taon kan Jubileo. Sa programang Lakaw Maghiras, ipinaliwanag ni Monsignor Crispin Bernarte kan Legazpi Diocese na saro digdian pamamahala sa kapalibutan. Sigon kay Monsignor Bernarte, kaipuhan ang padagos na pagmangno asin pagpayaman kan daga para sa maabot na mga henerasyon. Kasabay digdian pag-ataman sa gabos na sari buhay sa pagsasabing dakulang agyat ini sa gabos na maging responsable lalo na ang pagtapok nin basura. Ipigtaong sesyon man kaini sa publiko na sunodon ang 3 R's. Iyo an reduce, reuse, asin recycle para maging environmentally conscious asin ma-reduce ang basura. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nasa 223,045 ang naka-enroll sa public elementary asin secondary school sa Kabicolan para sa nagpapadagos na DepEd Bicol early registration para sa school year 2025-2026. Sa pinakauring datos na pinaluwas kan DepEd, 47,636 na enrollees ang nakapagresto sa kinder, 69,165 sa grade 1, 57,231 enrollees naman sa grade 7, asin 49,031 sa grade 11. Sa ngunyan, padagos ang pag-enganyar kan DepEd sa mga magurang asin guardian na suportahan ang early registration na madurar sa code ngunyan na aldaw. Ipigtaong kwestiyon ni Albay Provincial Administrator Dr. Cedric Daep sa Provincial Government of Albay o PGA Managed Hospitals na mag-crear nin risk-free designs para sa site development plans. Sinabi ni Daep na dakula ang importansya kan redesigning kan hospital o hospital plans na iyoan ma-incorporate sa flood-prone, risk-free o resilient designs para sa mga ospital. Ang pahayag ni Daep, kasunod kan ginibong meeting, may kinaaraman sa planning and implementation kan Health Facilities Enhancement Program na pinangengunutan kan Albay Provincial Health Office, katuwang ang Department of Health Bicol, Center for Health and Development, as in Department of Public Works and Highways. 8 padres din mga pulis
Halay sa iba-ibang ibatura sa Kabikolan, naging beneficiaryo kan kasalan sa Kampo 2025 Kasuwapon sa Camp Simeon Ola. Ang seremonya, pinadrinuan mismo ni PRO5 Regional Director Brigadier General Andre Dizon kung saan ang mga pulis naloy nang nag-iribanan ikinasal sa Santo Niño Chapel sa laog mismo kan kampo. Kaibanan sa mga ikinasal, ang sarong padis nin pulis hali sa Sorsogon, duwa sa Albay, asin Regional Headquarters, si Reman Tulong Padis, ang hali sa Regional Mobile Force Battalion. Para sa seremonya kan kasal, libre man ang karakanan, kan mga bagong ikinasal, kaibaan sa ng pamilya, asin mga bisita sa kampo. Nasa 39 na couples hali sa manlain-lain na barangay Candraga Albay ang nagsumpa bilang mag-agom sa ginibong mass wedding sa Cagsawa Ruins Park and Resort sa Busay, Daraga. Ginibuan aktibidad kasuhapon kasabay kan selebrasyon kan Valentine's Day. Sigon sa Daraga Public Information Office, ang mass wedding ipig-sponsoran kan gobyerno lokal sa pangingenot ni Alcalde Junji Haushan. Napag-araman na kadaklan sa couple na ikinasal, nag-ibahan na nin haros 4 na taon asin igwanan nin mga aki. Mas papagusugon pa kan Coast Guard District Bicol, mga station asin substation, asin operational control unit ang pagbabantay sa palibot, partikular na sa kadagatan sa iba-ibang parte kan reyon para masiguro ang kaligtasan kan komunidad. Ang lakdang kan PCG Bicol gigibuhon matapos ang insidente nin pagkakabutod kan 2 minor de edad sa kadagatan na sakop kan Barangay Rawis, Legazpi City, kanakaangi Aldao na matriumpo man na nahiling kan concerned citizen. Sa informasyon na ipinalawas kan PCG Bicol, nakaresibisinde ni report mananangod sa nasabing insidente kung kaya naging makaskas ang pagresponde kan sa indang Nursing Service Subunit Bicol kung saan naabutan ang 2 aki na nayawas na sa tubig kung kaya tulos man ining tinawan nin first aid mantang nagalat na mag-abot ang ambulansya. Formal lamang na na-turn over ang mga biktima sa Legazpi Emergency Quick Response Team para darahon sa hospital. Arestado ang sarong lalaki makalihis na makuha sa iya ang tulong sachet na pigtutubudan na shabu kaibahan ang drug paraphernalia mantang nasa passenger terminal building kan Masbate Port kan nakalihis na aldaw. Sa informasyon na ipinaluwas kan Philippine Ports Authority Masbate na nahiling kan mga security screening machine operators ang pigtutubudan na droga mantang maagi ang suspect sa passenger screening area. Makalihis ka ini binalo pa kan lalaki na magdulag. Alagad tulos man ining nadakop kan mga security personnel. Makaskas man na nagresponde ang Port Police Division asin nakipag-koordinar sa Philippine Coast Guard K9 Team, PDEA asin Maritime Police. Tulos man na dinara ang suspect kasabay ang mga droga, paraphernalia asin personal na gamit kaini sa Masbate City Police para sa pagsaangat namanin kaso na pagbayolar sa Republic Act 9165 o Uncomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yan ang primerong kaptangkan mga barata. Ang iba pa pagkatapos kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata.
kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Tuhod, siko, baywang, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ
Rubio Building, Gogon, Sirangan, Viraca, Tanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barreta sa Lado Nacional. Pinuunana kan Department of Education ang distribution kan sobra 62,000 na laptops asin smart TV sa mga eskwelahan sa nasyon. Inaapisar kan binawasan in 10 bilyones pesos ang budget kan DepEd. Sigun sa inda, ang mga laptop as yung smart TV, iyo ang nakakadara ng 1.8 bilyones pesos. Pigdalauman na magkukumpleto ang distribusyon kani sa mga eskwelahan sa 16 na reyon sa nasyon sa ikaduwang kabtangkan taon. Kaibanan sa mga reyon na makakaresibi ni halangkaw na alokasyon kan ICT equipment ang Region 4A o Calabarzon, Region 6, Western Visayas, asin Region 8, Eastern Visayas, partikular na magamit ng laptop ang ribo-ribong mga paratokdo as in non-teaching personnel kan DepEd. Nagtutubod ang National Economic and Development Authority o NEDA na indikasyon ka nagiitaas na kalidad ng trabaho sa nasyon ang padagos na pagbaba kan unemployment as in underemployment rate. Ini matapos na magbaba sa 3.1% ang unemployment rate kan nasyon kan Disyembre 2024 na pinakahababang level poon kan 2005. Sigon kay NEDA Undersecretary Rosemary Edilion na nangangahulugan ini na hali sa kada 100,000 na obrero, 31 sa nasa sa inda ang dainin trabaho. Apera padigdi, nag-itaas man sa 70% ang numero kan mga full-time na trabaho na nagpapahiling kan mas dakol na obrero ang may estableng income. Mientras na padagos man na isusulong kan NEDA ang economic transformation agenda para mamantinir ang pagrambong asin kusog kan ekonomiya. Kaibahan digdi ang paggamit nin innovation, teknolohiya, asin strategic investment para mapauswag ang mga bagong industriya asin gibuhon na mas competitive ang nasyon sa naghihiwas na pangkinaban na merkado. Tinawanin doon ni One Rider Party List Representative Abogado Rhodes Gutierrez asin House Prosecutor na supisyente ang mga ebidensya sa kada article of impeachment na kinakaatubang ni Vice Presidente Sara Duterte. Sinabi niya na mantininong bukas ang Kamara de Representantes sa mga gustong magtistigo asin magtaon ng dagdag na ebidensya para lalong mapakusog ang impeachment case kontra sa Vice Presidente. Pinag-unambitan ni Gutierrez na guwaman sinang mga legal na lakdang para makakuha ni mas takol na mga ebidensya araw kan paghagad nin sa impeachment court na ipasubpina ang mga testigo o dokumento na dapat maghampang sa impeachment trial. Tanawanin punto ni Gutierrez na daiman i-endorso kan 215 pang mga kongresista ang impeachment complaint kontra sa Vice Presidente kung bako makusog ang mga ebidensyang nakapalaman digdi. Inabswelto kan Sandigan Bayan sina Janet Lim Napoles, Agusan del Sur Congressman Rodolfo Plaza asin 8 iba pa sa maanumalyang paggasto sa 27.5 million pesos na Priority Development Assistance Fund o PDAF. Sa desisyon kan korte not guilty sina Napoles matapos mapatunayan na valid government releases ani pinaluwas na PDAF ni Rodolfo Plaza para sa duwang NGOs. Sigun pa sa Sandigan Bayan na warang anuman na ebidensya na magpapatunay na nakaresibi sindanin kickback o kwarta hali sa Special Allotment Release Order. Ibinasura man kan Sandigan Bayan ang duwang kaso nin direct bribery kontra kay Plaza dahilan sa kawaran nin ebidensya.
Sinuportahan ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pag-ibon ng sarong foolproof na identification system para sa mga person with disability para masiguro na ang mga kwalifikadong individual sana ang makakaresibin ng benepisyo. Sinabi ni Romualdez na magkakatabang ini para maibalik ang tiwala kan publiko sa sistema na pinagdudahan dahil sa kadakol ng mga peking PWD ID. Sinabi ni Romualdez na ang peking PWD ID bako simpleng pandadaya, ini panghaaba sa tunay na differently abled asin sa negosyong nagsusunod sa lay. Sinabi niya ang kaipuan na matano siya ni. Sinabi ni Romualdez na ang mga peking PWD ID iyo ang pigigikanan kan tensyon sa pagultanan kan mga negosyo asin lehitimong PWD asin dakol na negosyo ang nagpapasan sa benepisyong nakukuha sa paggamit kan peking PWD ID. Ang mga PWD naman na bako pisikal ang kamatian iyong pigdududahan asin kinakaipuan na patunayan ang sendang kabayadian para makakuha ng diskwento. Inumaman kan House Speaker ang inisyatibo kan Department of Social Welfare and Development na magkaiguan ng Unified ID System na igwang mga security feature aro kan RFID system asin QR code para da basta-basta mapeke. Sigun kay Romualdez, naganda naman ang kamera para sa pagpasa ng sarong propestong lakdang para magkaiguan ng standardization sa PWD ID sa bilog na nasyon asin pagpato ng padusa sa mga namimeke kani. Yinugo-yugo nin linog na may kusog na magnitude 5.6 ang Eastern Samar, Kasubanggi. Sigun sa FIVOX, na nairehistro ang linog 40 kilometros northeast kan Hernani alas 8:50 nin Banggi. Dagdag pa kaini na namatayan ang intensity 3 sa Palo Leyte. Apisar kan daing piglalooman na damage o danyos ang linog. Posible man ang aftershocks, sigun pa sa FIVOX. Bareta Hale sa ibang nasyon. Dinara sa ospital si Pope Francis matapos makamati nin bronchitis. Sigun sa Vatican, tulos na linaog ang Santo Papa sa Agostino Gemelli Polyclinic matapos an sa iyang pag-ampang sa mga tao kasuudma. Nagkaparangal daw na nakakamati ng simptomas ng bronchitis ang Santo Papa kung sain pigpapasa kani ang pagbasa kan sa iyang mensahe sa mga misa niya. Magigaramduman kan Marso 2023, dinaraman sa ospital ang 88 anyos na Santo Papa para ipabulong ang sa iyang bronchitis. Kan Desyembre 2023, naapiritan na kansilaron kan Santo Papa ang sa indang biyahe sa United Arab Emirates para sa COP28 Climate Summit dalan sa paghelang. Baretang sports, nakamtan kan Philippine men's curling team ang primerong medalyang bulawan o gold medal kan nasyon sa 9th Asian Winter Games sa Pingfang Curling Arena sa China. Ini matapos pamarangkalon ang powerhouse na South Korea sa score na 5-3. Sigon kay Filipino-Swiss skip Mark Pfister, nabako sa nambasta medalya ang gusto nindang makuha kudi gold. Tinaawan niya nindoon na gusto nindang maging kampyon asin nagtrayumpo sinda. Sinabi man ni Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino na dakulang achievement ini para sa nasyon na nagbukas nin pinto para man sa kamauotan na primerong Winter Olympics medals. Bago kaini, pinaluhod na kan Philippine team ang Japan sa score na 10-4 sa knockout qualification asin dinaog ang host China sa score na 7-6 sa semifinal. Ultimo sa detalye sa Bareta ang kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Ngayon na sa Pebrero 15, 2025, saldaw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Shearline no sa lubungan kang paros kang amihan sa kanang
malinsangang easterlies ang nakaka-apekto sa pinakapurokang norte kang Luzon. Mantang intertropical convergence zone o ITCC naman ang nakaka-apekto sa Mindanao. Easterlies o yung malinsangang paros na hadis sa silangang kadagatang Pasipiko naman ang nakaka-apekto sa natutudang parte kang Sapuyang Nasyon. Digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganuron sagpod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulo mga pag-uran o pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay maluya sagpod moderato na hadis sa siranan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagpod sa moderato ang pag-ukol. Temperatura tigila umampoon 25 sagpod 31 grado sentigrado. Asin nangal daw ay masirang at yan na alas 6:08 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:51 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almuela reporting live halidigdi sa DOST Pag-asa Legazpi. Yan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Sabado. Sa pangarang kan mga pagariba, Mardila, Angel Mostasa, Siriman and birthday girl. Happy birthday Jenny Balyaran. Sana all. Si June Apoles sa lado teknikal asin Pag-asa. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Taral na nagsasabing mabalos kan sino pagantabay, happy weekend. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray